Talofa Samoa, le ala fai mai le nei Taeao fou. O maia, se o tātou Tapua'iga le atua. I nā tūla i ia, i nā alu i ni newa le a aitele, ma alanga atu i ai. A wā ua o mai a la tau wangasala i o uluma. O le tatalo le anganga pa ia,
se o tātou wifo matatalo i le atua. Le Taeao le matango fie i loa lofa i le mawai. I naua e moni moni mai le soifua o loa tunuu mai mātou uma. Mātou vāwaai le mouma le atu o le pōngi sā. Fotua i mai le malama lama. O le alofa o la ua fio i le aso fou. Whasauni atu foi mātou i lo mātou Tapua'iga i le nei Taeao. Ai la ngona lava lo mātou whātau waa. O mātou wāla au le ali ie. Se ie a fio mai e ala i lo wanganga. Ma whai loa mai lo awai whātasi mai mātou uma. Ina ia ma whai o na mātou whaia o le nei Tapua'iga. I le anganga ma le whamaoni umalawa. Mai uatu mea uma i le whaasilisili ina o lau lava vi inga. E ala lava ia Yesu la mātou tatalo. Amen. O le whaitauina o le tusi paia. O le tusi filfilia mai le whea ngainga tuai. Tusi o le perifeta o Iona. Ilona mata upu mua mua. Te fia whaitauina le fwai upu mua mua e whaangata mai le tolu. O na si leo le whaitau i le mata upu e wha i le tusi lava leo Iona. A o lona fwai upu e iwa e whaangata mai le se fulu maltasi. Whaafonga maia o a fionga pa ia lo tātou wali. Ua mai le a fionga le ali i a Iona le atali o amitai. Ua whaapea mai. I nā tūla i ia, i nā alu i ni newa le a aitele, ma alanga atu i ai. A wā ua o mai a la tau anga sala i uluma. A ua tūla i ona e sola i tā sesa ai luma o le alii. Wa alu i fofoi o ia i opa, mana maua le waa a alu i tā sesa. Na watu ai lea e ia o le tutongi, ma alu i fo i ai. E o mai la tau i tā sesa ai luma o le alii. Na whetalai mai lea o le atua i a Iona. E le lei ea lo wita o na o le kika Iona. O na whai atu lea o ia. O te hita te le lava, e o lava i le oti. O na whetalai mai lea o le alii. Wa ea lofa ea i le kika Iona. O le mea na le ngalue ai, pe whatupu ina. O le mea na tupu i le poetasi, na mamae foi i le poetasi. O au foi o te alofa ea i ni nevale a ai tele, o lo i ai tangata e sili o na tō tele, i le se lau afe ma afe e lua fulu. O e le iloa o lātou 5 tau matau, o lātou 5 tau anga vali, ma manu mai whafo i e tele. O le whamanu yanga le atua i e lunga leo o le whaitauina o le tusipaia. Ma ia tu mau i a te ia lo na lava vi inga. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amen. O le launga i le suafa ma malu o le atua le toma. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. Maua le matua. Le tusi sa whaitauina, Iona o lona mata upu mua mua, fia whaunga ina le whai upu e lua e whaima matua. I nā tūla i ia, i nā alu i ni newa le a aitele ma alanga atu i ai, a wā ua o mai a la tauanga sala i uluma. O le manatu au tū e au au waima fu whaunga le nei Taeao, whapea mai. E le tau masina so tātou i loa, ma le fina ngalo le atua. E le tau masina so tātou i loa, ma le fina ngalo le atua. Ona ole maualunga na wā le ao oina i le poto salalau. Oto mai whaasai enisi, o le teknolosi, o le iloa whaasai kolosi, ma le to mai wha filosofia o nei aso. Fōlinga ua whai ma tō manga e sa iri fofo i ai. O ni tari fōi i le mau whaafita uli ma fianga i le tino.
le mafau ma le loto. A tonu le a whaina lea. Pe a fua i le whaatuputupu la ia pea o whaalawe ma le tele lava o puapua ngā ma le oi. Ua mo mia vave ni fofo ma ni tari. Ua le na o le lalolangi. Aua whapea foi o tātou sio manga ma loto i whale. Ai le wa ia wha le whaatua pei o na o ina ai le siri ese o le atua ma lona fina ngalo. E iai lava mea e le o iai le mawhai o le tangata. E iai le tau lotua inga o le malosi. Ai sili o le tapulaa o le iloa ma le manao. Ai na o le atua lava e ia te ia le sila fia ma le tali o le fesili. Le atua le ana whai ane ai Isaia a wā o manatu ele o tau manatu o wala ele o tau wala o feta lai mai ai le ali. Pei e whaapea se ata o lo itua i le wala awina o iona i le atua. E alu i ni newa e tau watu le fina ngalo le atua. O iona, o le perifeta i le itu i mātu o le mālo i Saraelu. O le atali i o amitai. O lana lea whaasino manga. O le vāwhea ngai maona tangata i mata upu tau le atua. I le fitu se lau o tausanga au leiso i fua mai le alii. Ni newa. O le lau mua. O le losi o Asuria. O le lo sailonga foi tala o lona mae ma le saua tele i lewa i tau. Ni newa sailonga i malu te tele o Tapua'iga i lo lātou atua. O le ai ua whai whalau i loa. O le losi o Asuria. Ona o lona ta mau a inga. E whoringa mai la i le leusta ia i ona o le wala au a le atua. Ona o sauanga maafianga o Israelu. I pūlenga whaalea lofa Asuria i lea vaitau. Wali ali manino foi se fitenga inga i le sila fia i ona o lona wala auina. Ma le whasi no manga le atua mo ia. A tonu o lea. Ua fua whaale tangata e iona Israelu o le ainga filifilia o le atua. Mani newa, o le lalolangi o tangata o no uese, e ifo i tupua ma whainga le tonu. Fua e le sola ese le waa i tā sesa. Sola ese mai le atua o no le ti ngā o le wala awina. Aua sola lava isi ti ngā, e sili atu le oona. O le atua lava na ia whaoso le matangi tele. Whelafo a ina le so longa i peaula langa o le sami. Ua lafo i le sami. O le atua lava na ia awane le ia te le ma folo ola i ona. O le a o ina o le tangata. E whaatau waa e a unoa ma le atua. E le tau maasina lo usila fia maala o le atua. O le tatalo a iona mai le manawa o le ia. O le whanoa no lo loto i le pongi sā o puapua ngā. Na wha maulalo ai ma toi awane le mawhana i a iona. E fo i ai i mea ua tofi ai e le atua. E tūlanga ese fo i le wala awina o iona. Fetalai le atua ua o mai a la tau anga sala i o uluma. O au foi o te lea lofa i ni newa le ai tele. O iai tangata sili o na toa tele. Fōlinga o ti ngā o ni newa. Ua whai ma ti ngā o le atua. Le anga sala foi a ni newa. Ua se awenga ma mawha i le fina ngalo o le atua. Le nei mano o tangata o nu ese. A o le ngaluenga lava a ona au. Na whaia i lona matang o fie. A o aila se tina. Se ta mana te lela ngona. Le ti ngā lofa i na ua se ala le whanau. Ai mo iona.
Alu iai e tau atu le tau i o le angasala. Alu e whaanoa noa ma ti ngā whaatasi mani newa. Alu e ana popongi ma toi li liu ni newa i le atua. Alu se ino no manu. A tonu e toi li liu e se ai i le atua mai lona toa sa. Alu e sala mō whaatasi mani newa. A tonu le a sala mō whaatasi mani newa. A tonu le a sala mō fo i le atua. I mala ua tā pena moni newa. Alu e whai o ia ma mori mau. O le atua na whaia mea umma e o lava i ani newa. O le atua e tele ngese lona tua sa. Sili ona tele lona lofa whapare pali. I le ua o ina ma fo i mai. Alu iai e pei o le ipu o mea i le lua koronito le mata upo e wha. Whai mai Paulo. Ua whaatumulia i oa o le langi. Whai o ia ma vi inga i le na wala au wina o ia. O le whe au e puapua ngā tia. Ai le whaatu atu valeina. E whememe ai, ai le matua whememe ai. E saua aina, e lafo tu wina, e tau ave le tino manua, ma wha lava lava o le tino fasio o Yesu. Whai ma mori mau, i lona maliu, ma lona toe tū manu malo. Ua whai ma wha aola o tangata uma. Samoa ai ma lau whaafonga anga li nei Taeao. E le tau masina pea mea ua tātou loto i ai, ma ala o le atua. Nisi fo i aso ua whaasino i tātou, i mea tātou te le fia i ai. Po ua tēna i fo ilo tātou i loa, ma le musu mai o le anganga o le ali. Mata tua pea i le loto tua a, ma lo lātou tau ti ngā. Ua tofo sua malie a inga, nuu, e kale sia ma le atu nuu. Ona o lo lātou mori mau i le siri ese o le atua, ma lona finangalu. E ala i le tele o lona sosia ma manuia, ua whai mo nei. A o le atua o Iona, le atua lava foi lea mori mau iai le apostolo Paulo i a Filipi. Le ke riso e le imanatu, o se mea e umau lona tūlanga tutusa ma le atua. Aua sa saa atu o ia e ia lava. Whai mona le uinga o le polonga. Wha mau lalo o ia e ia lava. Wa ana, i uina maliu. O le maliu lava lea i le sa tauro. Le mea lava lea ua matua whae aina ai o ia e le atua. Mai fea lea malos. Lauta mai, awane i whaia lo loto, a o lau fina ngalo i a whaia lea. Ai se alawa. I oe, e le tau masina so tātou i loa, ma le fina ngalo au tasi o le atua, o mea e manu i ai. Ono Yesu. Amen. O le vi inga o le atua u saunia e lau whaipesi.
O la tātou ifo matatalo i le atua. Tumau pea lo mamalu malo sili ese. Tumau lo pa ia ma le pule au le atua lo mātou tama. Wao lau lava ia mea tō tino taru ana whaavai le lalolangi. Na e whaia foi le tangata ina ia fōlinga ia te oe. Lana mio ia le lei. Oi lava o le amatanga ma le taunu unga o mea umalava. Na e amata mea ilo mātou wola. Ma le wha moe moe e toe i uatu lava i ou a ao anga le lei. O le langona foi lea o lo uatu nuu i le nei Taeao. Wa o mātou taritonu ma le mauti noa. E au ngā wale lava so mātou poto. I whātau wā foi so mātou i loa. Peitai o lau o fio sa e tau tai fo lau. Au whianga iai lo watu nuu ma ana whainga malo longa. Sa mātou mo moe i o mātou moenga. Sa ngaro lava ia i mātou lau o fio. Peitai le ali ie. Wa e toi whangua lo watu nuu i le Taeao fou ma le aso fou. Ao se aso foi wa e au mai e whao popo. Ilo mātou wola. Whawhitai i lau fua i ese. I le ngata i le ola ma le malosi. Ao le tamau a inga sa saa mai o lau fio i o mātou mafau fau. Ao le iloa foi e whaafoe ma fua tatau ai le ngaso longa o lo mātou wola. Whawhitai le anganga pa ia. O lo tu mumusu pea ma fau tua. Na ia ua lava ne o mātou tō i lango ngō fie i lui tau o lene i ola. Whawhetai i lau a fionga pa ia. O le tapa sā na te whaatonu folau i o mātou tangata vai. A o le whawhetai sili. Ono Yesu ke riso lo mātou o li i whaola. Na ia sā walia ala o le puapua ngā. Ma tau nuu i le sā tauro mātanga. Ina ia le whano lava se tasi e whātua ia te ia. Pea moni lo mātou Salamo. Matalia i o mātou loto ma le whaamaoni. Tu mau i lau o fio le vi inga ma le mamalu. Le pule au mea umalava. Nei se ia o i le whaavavau. Aua mātou whātu ese. Wau o loa na e si la fia le tangata ma lana e whātino. E ala i tofi ma tiute ua tu ina mai. Ma tau te au na tuai i lau o fio. O i mātou lava o se atu nuu le ato atoa. Na ona mātou tau o laupa ia ma lauma malu i le tele o taimi. Ai ma mau lava lo mātou whātinonga. Le li ie lo mātou atua wa esi la fia mea umalava. Ai o mātou whātu ese i le anganga ma le wha maulalo. Wha maa ngalo lau atu nuu ma i mātou uma. Wha maa ngalo i mātou taito tasi. Ma ia ngalue pea lau anganga mo i mātou uma. Ina ia tupu maola lo mātou whātu atua. Ma mawhai ai o na mātou manu malo pea i le tau vivinga ma le alii o le nei lalolangi. Ma ia avea ia le maliwa ke riso. E wha mama ai mātou uma. A o lau atu nuu e fia whai manuia i o manuia. O manuia o le tino, manuia o le mafau. Sili lava o manuia o wha le anganga. Sei e wha manuia i lau atu nuu o Samoa. Wha manuia i le ao lo mātou malo. Tamai tai palemia. Le fofonga feta lai, ma le kape neta. Ai me se ulu matanga luenga ese. Se ye wha manuia le li ie. Lo lato tautua malo a wase manuia o Samoa. Anga le leima ia iai au wha manuianga. Wha manuia i le ala leo alau e kalesia. Lo lato ngā luenga fita a wale moli o le fe au o le tala le lei. E le ngata i Samoa nei au atu nu e mamau. Ia maua le to mai. Le iloa ma le anga waa.
a wati uche mataleni wa eto fia ila tau e ngā lue ai. Le whenga iai o lau watu nui fe au ma ngā luenga o lene yaso. Tau tai e lau fio o lo mātou wola. Nai a mātou whanau i au o ngā le sailinga o le poto salalau. Ia iai lo wanga le lei mau whamanu yanga mo ila tau. Iai ule nei yaso i le fia ma le manu ia. A ia foi pea le vi inga i lau fio. O mātou ta talo ia. Mātou ofo ina atu e whaia pea iai lo fina ngalo. Ai aua lava o lo mātou loto le ri ie. A le manuia ma le file mu o lau fio le atua le toma. Le alofa sisi di ese o Yesu Keriso le alii ma le whaola. Ma le maftanga whai pea ma oe anganga pa ia. Ia ilunga lea o i mātou uma. Ma lunga o lau whanau uma i le lalolangi atoa. Nei se yo o i le whaavavau e whaavavau lau. Amen.